Ond ni'n dechrau yn y gegin, a fel chi'n dychmygu, ni'n hapus yma heddi, mae pawb yn gwenu, mae Cymru gyfan yn gwenu heddi. A Lisa, ti am wneud i bobl wenu hyd yn oed fwy nawr te gyda syniadau bach rhwydd ar gyfer y penwythnos? Ie, rhywbeth bach rhwydd mewn un pan, so llai olchi lan, mae hwnna wastad yn beth da. O, di. A beth dwi'n mynd i wneud, fi wedi defnyddio y frest fan hyn, ond gallech chi ddefnyddio yr thai, ond dyn nhw'ch rasgwr mas, a chi'n gallu prynu nhw wedi wneud yn barod ar y cyfer chi. Maen nhw'n pris da ar y thais. Maen nhw'n rhatach i fod yn onest na'r frest, a fi'n teimlo bod nhw yn ymal iawn yn fwy pasus. Faint bys nhw ta? O, maen nhw'n llai na 2 bunt am ie, maen nhw'n rhad iawn, odyn. Ond beth gyda fi fan hyn yw bacwn, a fi'n defnyddio bacwn o ansawdd da. Chi'n gallu cael ei wedi mygu os chi moyn, a beth dwi'n mynd i wneud yw just wneud croes bach fyna. Neu custan fach. Dwi'n licio rei streaky ma, bacwn. Mae'n rhoi blas, mae'r braster yn rhoi blas wastod. Felly, os oes braster arno fe, mae hwnna'n toddi yn gres y ffwrn, a hwnna sy'n rhoi blas. Wedyn, fi'n mynd i fynd ar frest fan hyn, a gyda cilledd siarp, dwi'n mynd i osod dros yr cysan fach na fyna, achos taw syl y mamau wrth, mae cysan yn addas. A fi jyst yn mynd i wneud twll bach yn y canol fel yna. Dwi ddim wedi wneud fel fi wedi wneud yn ddiweddar yr butterfly, torri fe yn llwyr, just wneud ogof bach yn y canol. A wedyn, ogof bach yn y canol, ie. Wel, mae'n wneud pethach yn haws amser chi moyn stwffo, oherwydd dwi ddim i gyd yn cwmpo mas. A beth dwi wedi wneud fan hyn, fi wedi ffrio torri fyny gynta a ffrio cenhinen, a fi defnyddio y pisyn gwyn a'r pisyn gwyrdd mwyn cael lliw a gansel gwahanol o'r 2 pen. Yn ymal iawn, maen nhw'n gallu bod fwy gwyrdd na hyn ar y pen, a mae'n neis, mae'n rhoi tymau bach o crunch. Felly mae hwnna mewn fyna, fi'n mynd i ddod i bach o friwsio'n bara i lynu'r cyfan at ei gilydd, a wedyn fi'n mynd i ddefnyddio caws meddal gyda garlleg fi'n credu a perlysiau yw hwn, a mae hwn yn creu yr stwffin. Yn y reseit, os ydyn nhw'n mynd i ffono mewn i gael y reseit, fi wedi rhoi reseit stwffin arferol. Ond mae hwn rhywbeth gwahanol, a falle yn rhwyddach, really, i'r plant i gael helpu gyda. Felly, jyst yn cymysgu hwnna i gyd at ei gilydd. A llaeth neis da'r cywiar. Odi, a mae hwnna wedyn sydd neis yn gwylod y ddish hefyd. Felly, beth dwi'n mynd i wneud wedyn yw jyst dod i heb cyffwrdd ar llwy, oherwydd ni ddim yn moyn dod i sydd yr cywiar mewn yn y stwffin. Fi jyst yn mynd i ddod i'r stwffin mewn yn fanna. Fi'n mynd i groesi hwn drosto fel hyn. Drosto, a wedyn fi'n mynd i droi ben i weired, fel bod ni'n gallu gweld yr cysan, yr croes fach yna ar y top fel yna. Nawr, lle chi'n neud hyn y diwrnod o flaen llaw, a beth dwi'n mynd i wneud wedyn yw just rolio hwn lan, mwyn cael yn tyfu bach yn fwy taclus, fi jyst yn mynd i rolio fel lan a neud fel hyn. A lle chi'n dod i hwnna yn yr oergell dros nos, a mae'r cwbl lot yna yn oeri ac yn fwy caled, ac yn mynd dylai siap lot yn well. A mae hwnna'n ffordd da o gelltyn nhw yn yr oergell dros nos. Felly ar fore di sil, jyst mater o dynnu rhain mas yw a wedyn i osod nhw'n y tin. A mae'n grêt os mae mam eisiau gwneud y cynni fel bod i ddim yn goffo wneud y Wel, ie, yn gwmws, ie. A gallech chi rhewi hwn fel hyn, i fod yn hollol onest. Dyw hwnna ddim yn fwy taclus. Felly, dyn ni'n gwneud 2 o'r hynna. Mae un o'r hynna yn weddol o fawr i un person. Felly, amser mae'n dod i weini, beth i dwi'n tueddol o wneud yw sleisio nhw. A chi'n gallu cael ambell i ddarn yr un wedyn. A wedyn, at hwnna, fi'n mynd i ddod i bach o olew. Mae'n hyn yn cymryd rhyw... Wedwn ni hanner awr i goginio, dim lot yn fwy. A wrth gwrs, achos bod y canol yn llon stwffin, dim ond o amgylch yr ochrau. Ie, mae'r cywiar. Felly fan hyn wedyn, fi wedi prynu moron wedi glanhau yn barod. O, perffaith. Achos pam lai. A wedyn, fi'n ddod i'r hynna mewn yn gynta, a fi wedi coginio beth o'r brocoli a'r pys a'r ffa yn barod mewn dŵr, neu wedi stemio nhw, yn hytrach yn y dod nhw'n y ffwrn. Mae hwn wedyn, os oes gyda fi bach o ffoil fan hyn, just cyn bod ni'n neud yna, ddodwn ni tamed o stoc yn y gwylod, ond dim gormod, achos ni moyn iddyn nhw'n grisbo lan tamed bach. Mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn, a yn y ffwrn fan hyn, wrth gwrs, mae gyda fi un hyfryd dwi wedi wneud yn barod. Felly symud hynna mas o'r ffordd, dwi'n mynd i ni hwnna i ffwrdd, a chi'n gallu gweld hynna wedi mynd yn eiraidd, fi'n mynd i ddod i hwnna fyna, mwyn cael, mae platau bach gyda ni fan hyn, fi'n gael dod i bob o un i chi. A fi'n mynd i dynnu yr cywiar mas yn gynta. Os gallai gael gafel yno fe. Da ni'n mynd i flasu, da ni? Chi'n mynd i flasu, odych. Fi'n gobeithio ni, anyway. Gweithio bod ti'n mynd i gael treat bach di sil yna, Lisa? Wel, fi'n mynd i ffwrdd dros y penwythnos. Mae un o'r plant yn mynd nôl i'r brifysgol gyda fi, felly fydda i bant. Fydda i yn mwynhau. Fi ddim yn goffo coginio, te? Na, dim gormod. Di treat bach ma ni? Gobeithio, ie. Ydw fi'n cael brecwast neis fel arfer bore di sil. Sa'n credu bod lot o bildrod dyn ni di sil, so mae diwrnod i ni wneud rhywbeth fel teulu, dwi'n edrych mlaen.
Reit, so mae'r gwres mlaen dy fi fyna nawr. Fi'n mynd i ddod i gwydred bach o win. Fi'n mynd i ddod i tymau bach mwy o stoc. Okay. A sa'n gwybod os ddeith... Gyda'r plat bach drawr ys allu ni, Lisa, i ni cael... Sy'n cyllill y fforc. O, reit. Rai o'r cillad y fforc. Gret. Dim problem. Blas bach. Ti ni cael ddangos i pawb getre eisiau beth yw e, dy fe, bwysig. Chi flasu hwnna, tra bod fi yn neud y saws. So stoc, bach o win, a wedyn bach o hufen dwbl yn mynd mewn fyna. Lle chi ddefnyddio seidr os nag os gwin gyda chi. A mae hwn wedyn yn neud y saws mwyaf hyfryd, mwyaf rhwydd. Blaswch e, bach o halen a ffibr, ac wrth gwrs mae'r blaseiddiau yna o'r caws a'r ciwiar a'r bacwn i gyd mewn yn y pan fan hyn. Felly bydd hwnna wedyn yn tewhau yn slow bach, a bydd hwnna yn hyfryd jyst i arllwys dros y top. Mae hwnna'n hyfryd, Lisa. Bendigedig. Diolch yn fawr iawn. Fel arfer. Bach o gacen siocled. Gacen siocled. Edrych ymlaen. Diolch, Lisa. Reit, da ni gyd yn gwybod dyna bod caffi yn le da i gael clonc, i gael paned, a bach o gos, hefyd, de? Pam, bach o gos. A dyna pam bod